sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga siot tangon na dison jaradang adok dope dison yakka rajani tutur udut tu si pinanakok muse paddohani manuruk bagason herasa pardomu ama paddohanon hu mabongoti ihata paddohani mabongoti doho manuruk bagason nungabe lambidang di patupa di ulau ni dia masuk bidang ni nungabe tarida dison nanyabangan dohot namangihut nunga adok be paddohanon dison tangi honoton adok partugi laus adok pargonggom pinatakko mamuse paddohani huna mangopoi disoppe nungabe adok partugi adok pargonggom alai dina manuruk bagasinak kanengani doho namangopoi hujaman nuaing boi tadok konon gabe hinorhonni ugamottai tabaim maon syukuran manakpe mamasuki ninna alai molo nasaha usipareon hata mamasuhion dang diodolan ni hata batak tai alai oddolan ni hata batak tai manuruk bagas mangopoi udut tu sima dina mangoppoyon ya bona gordang parjawon ni raja ni tutur sian hula-hula gabe hula-hula madison namanggorahon manakpe dihabirang ni bona gordang ma hahapar huddul nagabe tulang ni napuna bagas alai bolotikki na mabongot mangopoi ditikki na mangopoi tulang ma bona gordang ihabirang nama haha anggi parhudul na siani mamereng lua nama bolo diluati di patupa tareado hubona gordang manakpe hula-hula na niabangan tareama diluati di pasahat manang na odolat do di pasahat di hutai odolam ma di pasahat songo dia ma namasa di hutanai taringot huhapeahan ni parjabarani disi di nama ngopoi doho di nama bongoti maribar parhudul ni raja ni tutur adong mabona gordang na nagabe hula-hula na bolo nama ngopoi ima tutur parmulan ni hula-hula baru piasa tulang alai molo mangopoi tulang mabona gordang na dihabirang nama nagabe hula-hula na tarsongonima na boy ni lapatan tupad dohanon hinorhon ni ugamot tai tapatupa ma paddohani hugamot tahunoaing tabay may nagabe partangyangan alay na rumikot si ngotot tadi na mangulahon manuruk mangopoy mabongoti say jumulo ma suhut mardus ni tahi dito nga ni bagas na anak kon nai na mamasuki jam na puna bagasi say jumulo ma natoras na majoppu si pernitoddi tu anak kon na doho parumain na asa di pahebang ulaw nai pabuahok kurajani tutur sa luhu na tarsongoni ma na boy dapat nilapatan taringo hujudul taon siduk buti ma enang host iya nauli mau lihat di emang Royal Sinaga ya. Oke, berikutnya kita serahkan terlebih dahulu ke Amang Desa di Teragi Hotang nanti Amang NC ya. Baru nanti setelah seluruh peserta baru nanti Amang memberikan sukun-sukun atau pertanyaan lagi biar ditanggapi orang tua kita. Ati Amang, satu lagi mengitate. Daudi inang host. Oke. Terima kasih untuk Amang NC, kita serahkan kepada Amang Guru Desa Adat Teragi Hotang. Silakan Amang Guru. Adik inang host dan
Mangu diposakan itu dia kapadoan alai dia peulaning nata dok dison mulu satu pancabaran radang gebi dohono nalana beda luat dohita amang karena makatayon jela bulu pina nunu ramang alai besi bajabu rumah adong do tahapan di dia do haroro ditutur di dia do haroro ni do tubuh di dia do haroro ni tulang alana bulu hatan waing rana manguhal seperjuluide yang gutu nok sai dituhor alai nirihi majo ahado ina paluluhun aha amai tutu na makkehe aha mai na maluhil aha mana mangaracang ise madoriso aha mana parai tiang aha mana parai urung lanjutna manarup dan seterusnya pasidukon tahapan-tahapan ni adong di haroro ni bima dina parai urung mabusi panganod do hula-hula disi berhite dekke alay na diuhali ng host tersingok dina mangingani na pangatusyon niba do na nito amang adong do na manuruk hoy na puna begas may tutu na kaning na hudoki hoy na puna saimaro manung jawi na mangingani doho madongas sa hutana mangopoy doho makatutur doa katondong termasuk masuk hula-hula do tulak alayong kupidikijangnya do ngamang alana dibayad do disi di jaburu mai di pestahon taut mulu di sona unggo tulu jawa waktu taut 70-an 72 adok tahun 47 isuraton do isi nama mestahon jalan ngamar horja makuling besono ugu ada tung beda pehita manginang na pinabua disi tang napalekon na mangopoi HP terakhir era jadi mulu tersingot di nakaningani di na mangopoi isi maharoro ni tulak tutu eroro na terus ada halahi manang na hula-hula ma naro ima mabusi pangano berhite dekke di naparai uru ala ido ni akamma sakula hulei asama diposisi tu mangalinggumi mai disima ojak akka uru roma hula-hula dungi adokku bikin kaningani bida bagi tamang pada pangatusyon niba molo si bagadik tua tu inatama alai bulu persauliman tua mata mana binoto persau si bagadik tua ni natta persauliman ni mata jadi dia keperjabaran boidohono namang balas si bagadik tua ni natta doi bulu hami tu si metua do bahonannya keperjabaran saha matutulang ba osang mai alai hudok pesongoni ba ramungkin beda-beda do hita mene patomena dak palani dokon songo dia maka perjabaran na dihami ala dia mana neri hita ni sonno aing na ni hakamna mulu dina mango puijabu ibai pertanyaan na hudok nakaningani ra nga marhuia behita ahap itu tu ulau ni julu dipuka pangula ni huria jalan ko pihami secara khusus
pertanyaan ngaboni guda ngorak nanya nabi naed di son jina mangatusi di badi pangatang yang anon ulaw ni huria mon alay na mangopoi ulaw ni habatahon jadi mulo na mangopoi di son merlihat ma dia katutur matokon hata pasu-pasuan mulo di pertanyaan ulaw ni huria ma namanang nyakon jadi ya tersongoni mara nabu di pangetusion ni jadi bulu pertanyaan di soba di penya satu pangulan ni huria jo manang na di bayan acara gereja satokin baru masuk ma alek la uduk ma di nama ngopoi molo di nama tukang ngairi hitiani ulu dang gabungi bayan ulu duk sidung dang pala ipadomu tu nama ngopoi mang nama ngingan mang nama nur ipaula tukang tinggan jadi tersongoni mara inang hos bah orang lobi bagaimana net tusan inang hos mau lihat tema orang lobi barak makorsi tamang netu mau lihat tema gawe masalah. Iya, terima kasih untuk Amang Boru Desa Dateragi Hotang ya. Berikutnya kita serahkan kembali kepada Amang Ara Amata Raja. Silakan Amang. Lihat, perjulo mara hutangga pijo niro ni amang sinura nakkeningan. Alay rakwoto mangna salah mebegi auda, mangna tertarik kabel hunakkenin rakwoto. Alay na hubege disi ngolo jabu diopoi inna jabu parsaktian. Jala jabu parpunguan. Anggo jabu parsaktia perpunguan misalna ima nitinggalon ni netua-tuai gabe isima perpunguan ni akka namarha hamarangi doh namariboto imara mulo parsaktian jadi daodo pe huilala sian na mangopoi dang masuk tu si huilala na mangopoi imajo sede alera kuoto na tertarik kabel hunaken gabe salah magotak para gabe salah mabegeiba na peduahun mau lihat mah nunga sapakat tita manuruk-nuruk mayu tukang manimus-nimusi nga sepakat tita dison adong do tangiang mangna tangiang ni perjawi pe mangna jo pe pangulan ni huriana manang na khusus do par huriana jo baru pe manghuto nakadong asahuta artina pertanyaan mon dohot mangopoi bedana mangopoi dison masuk mon turana ada Batak. Jadi na asau sekali gusan non majawab jabbar songon ni pertanyaan nakening perjulo asa tahu hal jolo ya na diudang na isi dongat tubu samarga hanggi marga hula-hula tulang bona nyari boru dongan sahuta ale-ale ima namar diudang na ison jala omma anon termasuk ma pembagian Jabar umum majana hodok koda alana umum do hita nemangula honon jadi beda-beda muse alai adong setiap bolom majodi hita jujur mahodokon saat tu saunari dakwat tu sidope nah iya nani ulahon nami jalana binereng tulang maison nani abangan jadi songon ni amang boru manelu nakkening dohot amang Royal Sinaga tulang intina nani abangan jadi na biasa na binereng nani abangan ima tulang jala pertanyaan suku-sukuku
suku-suku kumazatu hita memang dakwat tu si dopion. Buasa tulang naniabangan. Memang mungkin adong do di hutan asing hula-hula jadi naniabangan. Adong di hutan asing tulang jadi naniabangan. Jadi suku-suku mazatu hitan waeng na gabe tulang naniabangan. Dia do dalanna jadi tulang naniabangan buasa dan hula-hula manang tulang. Jadi omma satu sonari nabingong do piau. Jadi bulu na waktu si muse ba merdala do isonan no deket ho ulos. Jala ulos pe nabinoto molo nang marpahoppu do nama bain uloni asing do ulos na. Molo so marpahoppu do pe asing do ulos na. Ima heba na oputta na jolo nama bain nama rangsang adaton sa tuhita saunari dang pola ribet jan. Alai hitan wain gabe ribet mata bain. Jadi ba godang ma ulo si somuse masuk mulo na binerek saunari. Alai bulu na binoto jala nahya na binereng dak pola godang baholan hula-hula do tulang do na wajib mabain ulos nion ulos tusun. Jala tu ngarok pe bona tulang manang boanyari i holong na wedang merupakan wajib be. Alai suku-suku ki majonak kiningan molo arong dihita na boy harak dor hakunan sekitaon boy mabain elus wasa tulang naniabangan. Molo pas dan non idokon na boron premai mana lao rekreasi tu Jerusalem. Atena boru. Kita bekle boron. Tertu Jerusalem di roko na mangarong. Haning mamukihi masih yang tahu tengah Oke, mau lihat mari matu host. Siap. Terima kasih untuk Amang Ara Mata Raja ya. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Basiha Situmorang. Izin host, sebentar host. Sebentar aja host. Andora satu Basiha Situmorang. Asal lucu jo arah shopping. Itu sono ditong tabu berdiskusi. Molo pengertian ni jauh persektian, tohor ndok mi, tohor tendok mi. Ale jabu persektian on ne sulap don, atau boy do jongjong, ne sulap don. Tentu na jolo sebelum pajong joko ni ikon di mangopoi ma, margodang sebangunan. Aron naking tepingan itu oro, dak kau boto mangopoi margodang sebangunan. Ngepa bode sadat, tahun 1930. Arong catatan. Makuling ogung sebangunan. Molo jauh persektian, molo dibuka Google, tohorot tongi. Jauh persektian, nama Ranggi do tinggal isi. Alai asa timbul jadi jauh persektian. Nabo disulap ulang jong songoni. Nabo disulap ulang jong songoni. Asa timbul jauh persektian. Tentu sebelum nanajo sebelum naik ngayopoi amang opoi si amak kuling godeng sebangunan jadi dotto unang say tulang nilok mi basa gabe tulang ubo ter mga luisi alit majak kado ngajo molo niketi memang pengertian jabu persaktiat tohor ndok nai ale jabu persaktian bodoh lah disulap sajoy tertimbul jabu persaktian disulap tanpa proses sen membangun pajang jokon jima sumudang nyopoi margodang sebangunan. Oke. Sabar untuk para peserta dan untuk orang tua yang di atas sama nginang naulina lagu. Sabar ya. Sabar deh tatuk, sabar deh. Iya. Ayo tabuna amang patahan na hudok kebuti. Tenang. Molo jabu persaktian dang diopoi do pe boy di gabi jabu persaktian. Alai hitan waing nama dokonon. Nah, tabahas di son adalah mangopoi do na tabahas atong. Nah, salah mabigido au nakningi doko kamu jabu persaktian in nahamu ido na hudokon. Asa takas diatu siya kapanoton ido do ba amang na tua-tua.
nakpe mago sa daldibe nuaing ba tong doi ba labok maraha makatahon. Ate amang. Oleh ate. Nga, Ai dia do jauh persaktian gabe dang pola dia poi. Ali jauh oke. persaktian. Ah do dasar gabe jauh persaktian. Bunang song jauh persaktian sonarit tong. Mulai do jauh persaktian tong najulu. Iya tong ah. Iya, oke. Untuk orang tua kita, orang dibayar ng beserta na dito tarot ko naman. Orang ko dibayar beserta na dito tarot ko natin. Oke, unang jauh kita masih balas-balasan, oke? Asal sesuai dengan urutan. Roh turun nah. Dang na fola na dia. Daw na dituro do mang natarot ko kung mulo lawan na diturui. Sudi mohana. Kan? Nah, maksud tuh itu unang dibayar jatuh yang nakabeserta dito, oke? Oke, kita lanjutkan kepada Amang Basia. Silakan Amang. Silakan dong. Percaya nggak ada di sini? Jadi mau lihat mak mungkin onna masih si perpudia upaya malau mau beli ate. Jadi nak ini ngasih pakat zahita sian zozoran ni natadohi nak ngasih pakat dohita mangopoi jegu mangopoi mak ruhuk na paling tibu. Jangan dong na nasasepakati. Alay piga-piga nakingan na hutangi si parioku arong do peher na sepakat mulu sahala saheli do jol mangopoi bagas na ihanguluan i pendapat siya nau dakboto arong do pehar kadongan na sepakat saheli do jol mangopoi mopo hujabu-jabu na sepindukan di tangan dua hal nagabi hubain sebagai odolan aha may uban na gabi sa heli do jolma mga po ijebu mulu jebu na diopoi siad dasarna nung ngatu besi patu paun di tangan dang nalaw makiri be na nalaw patuk konon nalaho lao mang na Marceli manang na mangidugugo siya hula-hula. Jadi sa biasa na isinod do mulo mamasuk ki jebu hurang debu-debu aku sayolo nange inat taburu ni rejai makatahoni hunatuwe-tuwe na mulo jebu na dio podak dakya songoni konsep na nga be si Jamaun ni tangan mulai sa pangaradiun sahat. Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.